Ассаламу алейкум, стхаяр. И сал цун, гьам кӀевиюн, гьам къачун, ибур Белижда гъвечӀи проблемаяр туш. Гьам решать авун патал чна инал чи Пушпанагь стхадиз эверна. Ам студиядиз атана чи вичин юлдашни галаз инал ацукьнава чи хъсан дивандал, килигзава чаз, рахазва, суьгьбетарзава. Це квез интересоваться вопросар ада. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, я чун инал иниз атанвай студиядиз гила еке вопросар решать ийиз помидоррин патахъай, заз чизва еке ихьтин дуьз къайдадин помидорар чӀур жезвайди я, квахь тез. Ну, чна ам гила решать ама, гила за квез лугьуда, гьикӀ ам предотвращать ятӀа, гзаф еке кӀвалахар авайди я ана. Пушпанагь стха, сад лагьай вопрос ваз ихьтинди я ман. Са бязибурун помидорар Урусатдиз тухвайла икӀ къацудаз амукьзава ман. А чи белижинскийра алатай йисуз тухвайла абур яру ламра какаяр хьиз яру хьана помидорар, хъсан хьана. Ам куьгай дарманар авани абурал? Стха, гила удобренияр гила гзаф ава, конечно. Но гила гьар хуьлез яд ахъайдалди гила къариди кӀурун гила гьадалай хъсан удобрение ава, ам самый лап дуьз къайдадин удобрение. Чухсагъул, чухсагъул, Пушпанагь стха, на чун гъавурда туна удобренияр патахъай. И йицин вопрос гьикӀ решать я? Белижда бегъин къубуррин вопрос лап четин хьанва. Плотина пата гватӀани лап гзаф четин вопрос ава чаз. Са совет це гьа и вопрос патахъайни чи тамашачийриз. Эхь, стха, ну, конечно, гила Белижда гзаф йицин проблема ава. Ну, гила, ну, куьне фикир ма гила. Гьар сада, например, хъсандиз пиво хъвана гатун береда, гьар са штилдин кӀаназ чух ягъун. Гьидалай хъсан яд авани гила, дуьз лагьайтӀа гила. Яд тӀекь вегьиз хьуй, блядь, вун кимидин, блядь, санихъай кӀараз, блядь, санихъай ви папа, блядь, чух ягъиз. ТӀекь вегьин арадал помидор къвезвайди я или вуч къвезвайди я, блядь. Вун вообще, блядь, охуевший мамонт я, ёбаный в рот, блядь. Вуна вуч позволять ийизвайди я ваз нахуй зи студияда? Ваз вуч ава чизвани, стха? Вуч ава я, стха? ГьикӀ вуч ава? Я, зи пуцӀ хьтин ку, ви помидорарни ку, вири ви студияни, зи вуч сухани туш ку, иди нахуй вообще, чир хьана? ТӀекь ви гъиле, блядь, студия туна биябурни, блядь, и чи инсанрин, халкьдин вилик, блядь. Вун натуре долбоёб, блядь. Хотя са ихьтин рекламный роликдиз ам кьван жен, блядь, чун. Фин нахуй, яб гун са хъсан мандиз, Пушпанагь стха, вакай как раз туькӀуьрнавай тир, вакайни тӀекь ви къепе чӀал кьунвайди, десикмиш хьайи креслода ацукьнавай папакай нахуй. Чепушидалла кьве папа ала, сада садаз илиф лугьуз, сада вичин пуш гатазва, фейи вацар гьайиф лугьуз, фейи вацар гьайиф лугьуз. Чепушидалла кьве папа ала, сада садаз илиф лугьуз, сада вичин пуш гатазва, фейи вацар гьайиф лугьуз, фейи вацар гьайиф лугьуз. Кьили кӀвачер яна мефиз, пуш акъвазна будильник хьиз, пуцӀ сухвайла чуькьуьз къвалар, аламачиз шунал чӀар, аламачиз шунал чӀар. Кьилини кӀвачер яна мефиз, пуш акъвазна будильник хьиз, пуцӀ сухвайла чуькьуьз къвалар, аламачиз шунал чӀар, аламачиз шунал чӀар, аламачиз шунал чӀар, аламачиз шунал чӀар. Я Пушпанагь, я Пушпанагь, пуш тавурдаз еке гуна, залум хци вуч авуна, чир тахьана цӀукь авуна, чир тахьана цӀукь авуна. Я Пушпанагь, я Пушпанагь, пуш тавурдаз еке гуна, залум хци вуч авуна, чир тахьана цӀукь авуна, чир тахьана цӀукь авуна, чир тахьана цӀукь авуна, чир тахьана цӀукь авуна.